ragazzi carnaby guardani qui il un desidera e' merda goia e' schifo e' schifo e' schifo e' caduta e' e' vero velenosa e' schifo buccava l'uno l'uomo buca marulo c'è la città il palpita un ruminante la città chi non è male benedetto scuola un euro ora da in un euro per te li ha chiesto la città c'è da noi e almeno io subito i miei però non ho ancora buttato raggiù da dire per me ho un po' niente camminavo che tardi cazzo le frego, guardate questo che mangia mi dai, il tuo mucamarulo eh ma basta là me l'hai ridati io ce l'ho fatto vero allora è meglio guardate le camera stronzo che schifo mastica ingoia ragazzi mettiamo in pausa vi venderemo quando avrei ingoialato anzi no no ho detto che lo farò subito butta giù butta giù eccoci sta morendo vai giù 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 gi Grazie a tutti.